Mbuya mono morikete Job Maangi korwa ase ekaunti ya Nyamira ase orobocho rwa ase enchera y'oboikeranu bono goika ase ekaunti ya Kisii twende ensemo ya Nyaribari Masaba abang'ina korwa chiwodi ao korwa ase ebunge ya Nyaribari Masaba ime y'ekaunti ya Kisii rituko ria rero nigo banyara bakwariganigwa ase enka y'okorigia ekerogo ki'obojumbe Daniel Manduko nigo bono omong'ina oyo ase omorugi oye abagakoarigania abang'ina abwo abwo bateba agochia komobwatia Manduko ase obochori obonene bore bosio omoriko oito Sara Nyarangi Ontita namange. Omotienyi ore bosio chitariki kianda nigo abaaki chikura ase ense ya Kenya bagochia kobachora abarai ao ao ase obochori obwo. Siasa ime y'orogongo rwa Gusii Nigo ebetete ense kegima ase oyokorigia ekerogo ki'obojumbe ime ya Nyaribari Masaba, Doctor Daniel Manduku wetere ekiama kia ODM amo nomong'ina oye Isabella Kerubo Manduku baumerana nabang'ina goetania chiribu isano ase enka yabo erio korigia gosiirwa na gosaberwa amaya bosio bw'obochori obwo. Ngaki echi Rero omong'ina one, omong'ina Isabella Manduku, areta abang'ina be constituency ya Nyaribari Masaa bonsi, erinde abakuani, naende abatebi bambwate si ase ekerengo eke kiane. Naende obaretera chileso, kera omong'ina eleso eyemo eyemo, erinde baboegwe barorekane smart. Doctor Manduku nigo aria eira gochia ase abang'ina abwo, aria arachie kobaikeraneria chingaki arabe omojumbe anene eng'ana ye chibasari, amache, korika abasae emeremo, obochenu, obotugi, amo noboremi gati y'ayande amange. Chibasari Abana bao mbare koegwa bursary. Inche buna ngochia koba omojumbe, oo ngochia kobeka chibesa chinse kabisa ebursary siringi elfu nane. Abang'ina bane mbare bagocha iga aria barera bakoegwa elifu eyemo, na abamate bane baegwe elfu salasini. Amang'ana ayio ngochia gosiria ande. Egento gia kabere abang'ina batagete, amang'ana amache. Ekero tokore tokore egasi na eserikari enene na ecounty, tobaretere amache. Boigo Doctor Manduku are nokwegena buna ekerogo ekio ki'obojumbe okeirire, na nigo aganyete rituko netariki riokorarigwa omobui nekiombe ki'obochori ne chimbebe IEBC. Naetire nyaribari rionsi, nabekire ogokonya kwane chikanisa chionsi pi mia tatu, Nakonyire abana chisukuru, abande narikire, naende nomaete na opinion polls chigosoka botambe, echio ntari gokora inche bweka, abanto bagokora opinion polls bonsi pi batebire Manduku atang'aine consistently for the last one year. Gati y'abang'ina baikerana korwa ase chiwodi ao ao buna Kiamokama, Ichuni, Masimba, Nyamasibi, Gesusu, Mbaria eira y'ogochia komosira Doctor Manduku na koenekia buna obeire omojumbe ase ensemo eyio. Ekerogo ekio nkeri gochia korwanererwa nomobungo okabeire aroro, omosike Ezekiel Ombaki Machogu, ase engencho nigo asuka na gocha korigia ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Kisii. Sarah Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Sarah Nyarangi Ontita, Ndizi TV mbuya mono.